Lenga Haibasi Lebak Miamgi Yaifana Balabani Haibasi Kantaraga Wadip Jabangam Draba Luchingba Singh Lairubagi Wahanthok Leitre Haina Just and Fair Delimitation JFD Students Wingi Convena Naurem Wangamba Maitena Directly JFD Students Wing na no NRC no census Haiba Kolaugalunina Ngarang Dagi Tongan ba Mahiluisang Kayaga Puna Changsilapa Kongchangi Saruk Amoina Kwagaitel Tidim Ground Chatakiba Kongchangda Fongdorakibane Pitambara English School Ratan Kumar Memorial School amade regular English School ge Mahiroi Singh na Human Gen Semduna Chathakiba Khongjang aduda Naurem Wangamba Maitain Hai Lamdamasigi Tungi Mirol Kanjana Bagidamal Lengak Lon ge Maru Oiba Thaudang Loriba Singda Tongan ba Kholau Kaya Thamkre Adumoidamal Hauzik Fauba Lenga Asigi Chapchaba Firem Ama Lauthokpa Leitre Masina Maram Oiraga Tungda Lakadoriba Yelhocha Singge Maraiba Kari Oirakani Haiba Tambangamden Lady Yellow Mi Singh Muthatpada Lenga Asisu Saruk Yarabra Haibagi Chingnaba Kaya Faurakle Ngasi Changsiliba Khongjang Ase Mahiroi Kunai Kaktaki Nate Tungda Lakadoriba Lebak Miam Pumbagi Maraiba Lepkadaba Khongjang Amane Tungi Mirol Kanjaba Haibasida Ngasi Census Pangthok Naba Thaurangba Ase Matang Chadaba Lenga Ke Khongthang Ama Oigane Hiramasida Miam Punna Amata Oiba Kholau Lahodrabadi Tungda Kari Oirakani Haibase Miam na Hena Khangnaraba Wafamne Lenga Ngasi Faubada Tungi Mirol Gidama Warep Chaba Ngamdaba Haibase Lakadoriba Mirol Ase Muthatpa Matamda Makoishu Mateng Pangshin Bane Miamgi Punsi Kanbiba Ngamloidaba Leirabade Lenga Ase Leirubagi Matau Tadre Maramaduna Khongjang Ase Miam Punna Sarukyamina Se Karigumba Lenga na Miamgi Kholau Tarak Tabatarabadi Mamang Matam Singda Mitok Miancha Singdagi Reja Singh Kanjanaba Tawaina Pontapi Kraba Adugumna Ngasi Su Yelho Furupcha Kaya Tawai Thadok Lakloi Hainingai Leite Hainasu Mahna Makatana Jackson Wathangki Census asi ngasi taunaba thorangni basi matang aduki matik chade ngasi laibak miyamni hena khangnarbani masigi timing da intellectual oiriba tongan ba sinpom da sipom kya da sinpangi ba wakhal loksing leiraba naha miro kaya amana thola ga ngasi kolauje la hogda batara gadi ngasi awafam da tariba tungi miro je ngasi tariba jagi hena khudong chiningai oiba amadi aikoi gi yellow fruit sa singjibu mutpa ya bagi Sahi Kuntra Manifu and Malaka Matan the Kari confirm Lagadabano Hibado Nasi Leba Miam and Kangarabani Aduna Leba Miam Irisha Ifrupsa Kudim Puna Tolakuna Taugangasi Tungdala Miro Sipun Siro Sibu Convenasi Haina Tamzari Loina Loina Karingumba Tarak Tabataragadi Mamang Taki Puari Tanka Yamada Aikogi Haktan Magida Makta Mahiroi Nasingba Kayama Mitopsa Miribaksa Siraki Kanjana Bagida Makta Tawain Pontakama Pigre Nasizu Piroe Haining Late. Ichilena Kayana IDP Oiduna Mayum Dagi Tadokuna Lady Basing Asibu Masamasagi Mayumda Nakaisena Later Pauba Lengakta Ihagna Amasung Akoi Mahiroi Singi Kangrupna Census Asito Bigano Haina Ihagna Haizari Amadi Hozik Ladiba NRC Asibu Taudriba Makai Census Asito Bayaroi Akoigi Government Aquinagasi Satra Sing Yoiba Human Genesi Siemduna Makal Makakayagi Kongjang Jakaliba Satariba Sing Asibu Government support of Bidraba Aduardi Masidagi Henba Kongjang Kaya Sadra Equina Sogatkani Habasi Ihana Fundokari